kommt was raus jetzt aus dem Kastel, glaub ich. Aber nein, doch nicht. Da is irgendwo was aufgegangen. Ja, da drin der Ofen, oder? Ah ja. Der brennt jetzt. Fuck. Memo. Memos lesen nochmal. The engine fires, the flames are stoked. I hear steam in the walls, vibrations open the very air. My heart falters at the prospect of throwing the lever and exposing the workings of this dark contraption. But my children beckon me on, and I cannot fail them. Cryptic clue. Some kind of mechanism, secret infernal, missing candlestick, bla bla bla. Ah, okay. Ah, shit, ey, warum müssen es so grausige Geräusche sein? Die Geräusche sind da. Oh shit. Alter. Boah. Geil. Schon. Oh Gott. Okay. Es geht immer weiter hoch, ich weiß. It appears I have no choice. Thus I descend, and may God have mercy upon my soul. If this is my Bedlam, and I am to be cast as Matthews, then I will wear the mantle for the sake of my boys and face whatever horrors lie beneath the altar. Okay. Er is dort ziemlich determiniert, dass er da runner geht jetzt. Nee, nee, raus. Ah, shit. Ja, ich hoff, dass das nur da die Heizungsraum is da unten. Vielleicht findest du einen Hausmeister. Ja. Gehst gleich hin, hey, eins. Servus. Oh shit, oh shit. Oh. Boah! Da war was. Oder? Ja, es ist dunkler. Oh shit. Oh fuck, das is da unten gar nicht cool. Oh shit, oh shit, oh shit. Das ist da unten gar nicht cool. Oh. Ey, ich hab schon so lang gespielt. Maxi, du bist an der Reihe. Ey, du kannst mir schon, du bist durch die Kirche gelaufen. Ja, eben. Ja, das ist super. Das war ja voll arg. Im größten Bunker darf ich dann übernehmen. Das kann man nicht sein. Oh Mann. Hey, Tani, du bist einmal dran. Oh Mann, ist das stressig da. Mich stresst mir schon vom Zuschauen jetzt, wenn ich da hinschaue. Alter, fuck. Oh shit. Na, weil wenn's schon so anfangt, hey. Ja, genau. Ich brauch einen tapferen Maxi, dem man zuschauen kann. Ah, leck mich, ey. Ich würd schon so komische Finger und was. Ja, is a Kisten, kann man die aufmachen? Z wie Zorro. Z wie Superman. Oh Gott. Ja, was liegt denn da? Ma. Ey, ich geh wieder in die Kirche. Und was ist da hinten noch in die Regale? Da sind wir hergekommen. Nichts Besonderes links auch nicht. Gott, ich werd mich gleich so schrecken. Nix mehr kann man aufklauben in dem Spiel. Nein. Ah, shit. Käfig. Was ist denn das? Ein Gewand. Ah, shit, das sind jetzt Käfige, da sind sicher Leute drinnen gewesen. Oh nein. Oder Schweindeln. Oder Schweindeln. Oh. Listen, Papa. Hold the egg to your ear. You can hear the sea. Lasst das Egg in Ruhe. Ey, ich warte jetzt eine Viertelstunde da und dann hab ich eine Viertelstunde gespielt. Okay, zum Verstecken. Mhm, ein gutes Versteck. Mhm. Da komm ich nirgends. Boah! Mann! Boah, ich glaub, das Monster ist da. Es gibt ein Monster. Ja. Ja, weißt. Die Sau. Ich dra gleich durch. Was ist mit dem Licht? Ich hab jetzt angezogen, heißt's. Oh. Man soll das Licht ausmachen. Na ja, dann, das tut nicht. Aber da wär jetzt schon nix fein. Nein, ich glaub auch nicht. Der kommt eh nicht auf, oder wer das ist. Boah. Oh. Nein, die fuck. Ah, jetzt geht das los. Was denn? Ja, wenn's so flackert, dann passiert was, dann passiert was, ja. Oh. Das war bei mir jetzt schon das zweite Mal. Da liegt doch was. Ja, ja. Was ist denn das? Schädel? Nein. Ist das so ein Haken wie da oben? Ja. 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 Schaut so aus. Weil jetzt wird's nämlich wirklich heftig. These final thoughts, what exhumation is this? What rotten fruit, what bestitching of parts? I doubt I will ever be found, yet I leave you this scrawled in the malodorous half-light. Malodorous half-light! While my tormentor shuffles below, my fellow prisoners keen and squeal in the gloam. And where I wait for the knocking upon my cage, knock, knock, that signifies it is finally my turn to make the dark journey into the interior. Okay, also da waren tatsächlich Leute, die da in die Käfige drin waren. Und da haben ständig dann Leute verschleppt. Shit. Seine, so ein Gefängnis für Leute. Man kann bitte irgendein Monster mal das Baby umbringen. Scheiß. Boah! Was war da jetzt, hey? Das war voll nah grad. Ja, ist es da drin? Ja, ich schau grad. Shit, nein, da geht's nicht rein. Nein, von der anderen Seite. Ja, ich schau da nochmal. Da ist doch ein Baby drin, oder? Da war ein Baby grad. Was? Ja, ja. Ja, das hat grad voll da nachgeschrien. Ja. Das da unten daneben steht, ja, okay. Ja, wurscht, das sieht man nicht. Halt, da ist dann. Da ist nix. Komisch. Das schaut ein bisschen so aus, als wär. Schaut ein bisschen so aus, als wär das super zum Verstecken. Außer dass halt überall Licht brennt. Ja. Nicht so gut zum Verstecken. Ah! Damn it! Wo ist er? Oh, fuck! Oh Gott. Wo? Was ist das? Wo? Schau mal, ob da ein Rohr über dir ist oder so. Nein. Das ist direkt da. Das ist da, ja. Das war jetzt die Kisten, ne? Super, Hauptsache war's bei mir. So ein Scheiß. Das Herz hat mir ordentlich pumpert jetzt. Boah, das war jetzt krass. Na, na. Na, bitte nicht. Hey. Das macht mich fertig. Ah! Shit! Lauf! Boah. War das jetzt eh nur eine Sau? Ja, nur. Was war denn das? Ja, nur. Was war's? Schau mal nach. Gesehen? Was? Schau mal nach. Was war jetzt da? Eine Sau oder was? Sau. Okay. Weiter geht's, Maxi. Ja, das wär jetzt die einzige. Das ist lustig. Das ist überhaupt nicht lustig. Ja, stimmt, deswegen hast du ja Rotdraht. Ah, shit. Weißt du, du kannst die so neigen, auch mit Q und E, gell? Neigen ist was für Pussys! Vielleicht steht der Typ da, weil das war unter der Stirn quasi. Ja, das stimmt. Nein, das ist Oh mein Gott. Ja, der runter das Gscheifenster oder so, Höwe? Na. Was ist das? Schauen wir mal. Lampen. Telefon. Genau. Ah, falsch verbunden, Entschuldigung. Boah, ist das scheiße da. Ah, wirklich? Was ist denn das da? Nix. Nix ist. Hey, die Musik ist weg. Oh oh. Na, das ist gut, oder? Ist das gut? Ich find's grad angenehmer. Ich nicht, weil die absolute Stille befürchte ich, dass wieder irgendwie ein Grunzgeräusch völlig. Boah, ich hab was gehört. Ja, da pumpert's die ganze Zeit. Gott, leck mich doch. Auf jeden Fall, wenn was kommt, F. Ja, sicher, man sieht's ja nicht. Ja. Freilich. Was sind denn die ganzen Käfige drin? Schau mal. Nicht da, das ist mir schon zu weit vorn. Oh Gott, ja, nein, da geh ich nicht für. Den in der Mitte. Ja. Ja. Was plärrt's denn? Alles klar. Also, schaut so aus, als wären da einige Leut, ja. Gedingst. Hä? Na. Oh. Das ist tatsächlich unter dem Ding, wo das war. Ja. Kann man da irgendwas, ist da irgendwas? Na, Blut, Blut ist da. Blut ist da. Kommst nicht auf? Nein, komm ich nicht auf. Oh Gott. Da komm ich nicht. Ah, jetzt bin ich. Das ist jetzt nix, wenn du dich umdrehst. Oh shit. Boah. Und nochmal. Also da haben sie grad wen verzerrt, oder? Grad jetzt? Vielleicht, ja. Das kann gut sein. Ey, seid ihr deppert. Was der mit dem schwächsten Herz spielt. Wieso mit dem schwächsten Herz? Der Sportler, was? Fertig gemacht. Also, das geht überhaupt nicht. Vielleicht kann ich mich durchschleichen, wenn ich herkomme. Ja, gehen wir da weiter. Das schaut ja ganz okay aus da vorn. Aha. Ja, ich find schon. Ich find das auch super, voll, voll cool. Das heißt, nach links geht's eher weiter, oder? Dann schau ich da nochmal ein wenig. Okay. Was liegt denn da drin? Ja. Kann ich das aufmachen? Was ist denn das? So ein wenig, ein paar Eieröpfchen. Ah, stimmt, Eieröpfchen. Eier. Rohe Eier. So zum Essen. Die werden doch nicht ihre wertvollen Eier verschwenden. Wenn sie einen billige Kartoffeln. Aber irgendwo geht da schon ein bissel Sex an, kommt mir vor, ha? Das Gestöhne. Oh. Sex. Ja, wo geht's jetzt weiter? Oh shit, da hinten. Okay. Ja, ich mein, nachdem's da keinen Ausweg gibt, muss eben passieren. Was ist denn da wieder drin? Eier. Eier! Ah. Oh, oh. Da kommt was. Versteck dich. Lauf. Boah, hast du das gehört? Ja. Oh shit. Lauf, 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 lauf. Ah, shit. Da, versteck dich da drin. Bleib jetzt mal da. Bleib, hockerl dich nieder. Hockerlst? Was? Hockerlst? Ich glaub. Okay. Hockerlst! Hau bloß! Oh Gott! Ja, dann gehen wir wieder, oder? Boah, also wenn der vor mir gestanden wär, dann hätt ich ihn angekotzt, ey. Ah! Wow! Ist das die Sau? Ist das nur die Sau? Das ist die, ja, aber ich bin mir nicht sicher. Komisch gehupft. Ich glaub nicht, dass die ganz sauber ist, die Sau. Ja, schau mal hin. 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 Schau, ob's die frisst. Ja, schau, eh. Hey, wir müssen jetzt schon wissen, ob der die was tut. Ja, wichtig wird schon, das stimmt eigentlich. Geh schon, gib dein Leben, Maxi. Aber es wird so sein wie bei, ach Gott, Penumbra mit die scheiß Hund. Oh nein, kann ich. Ja, also ich seh, was du tust, rennst davon. Freilich. Ah! Jetzt ist weg, oder was, die blöde Sau? Na, falsch! Ja, die Sau ist weg. Ich werd schon wieder kommen, ich werd mich jetzt so schrecken. Ah! Da waren wir noch nicht, oder? Nein. Nein. Jawohl, ein bisschen mit mehr Aggressivität. Da oben. Da war so ein Flaschenzug. Jetzt braven wir da durch. Ich hab da noch nicht geschaut, was da ist. Wo? Da geht's, ja, geh rein. Ist das ja der gleiche? Na. Da geht's nur in eine Sackgasse. Ah, okay, dann verpissen wir uns. Bitte, steht keine Sau da. Bitte, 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 bitte. Das ist doch nur eine Sau. Ja, ist nur eine Sau. Ist nur eine Sau. Gott, Gott. Ah! Gut gemacht, Maxi. Wo ist die Sau? Was ist das jetzt, die Tango spielen, oder was? Nein. Nicht? Nein. Muss ich jetzt wieder spielen? Ich glaub, Harry. Ich glaub. Weißt, jetzt geht's wieder aus in einen wunderschönen Garten oder so, wenn der Harry spielt. Ja, freilich. Jetzt kommt wieder die Szene, die hoffentlich ein bisschen ruhiger ist. Ja, genau. And so to the, oh, okay. Ja, schau her, voll sympathisch.